Бер юлы жиле салат әзірләуші Эльмира Сулейманова, ярты елға бір қимақ білен сынаушы Зуфер Хайрадинов, ұшақта қашлама пышырушы Раят Фасыхов, тұтырылған қозы білен қонақларыны сендіріші Хания Сархи бұ атнада ешенші орында. Мұны сіз музыкал қойма кетпарадының шыраттағы шығарылышын қорағаш білерсіз. Мен Айсыл Ерон сөзінің білен екшенбі кешкі сағат 9-да ТНТВ каналында ашырашырмын.